Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 280 пушар пулнӑ. Унта 26 ҫын вилнӗ. 15-шӗ суранланнӑ. Инкек шутне чакарас тесе синкерлӗ лару-тӑрупа Сывлӑх сыхлав министерствисем ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Аслисемпе те, ачасемпе те. Пушартан мӗнле упранмаллине Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем аван чухлаҫҫӗ. Ӑсталӑх класӗнче кашни ача хӑйне чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑ пек туйрӗ. Калӑпӑр, пушар хуралҫин хӑйӗн ӗҫ тумне 21 ҫеккунтра тӑхӑнса ӗлкӗрмелле. Ачасем кашни хӑнӑхтарӑва тимлӗ итлесе ӑша хывма тӑрӑшрӗҫ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсем мӗнлисем пулаҫҫӗ? Енчен те пушар тухрӗ пулсан ӑҫта шӑнкӑравламалла? Инкеке лекнисене мӗнпе пулӑшмалла? Ку ыйту хуравне ачасем халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумай чухне врачсем килсе ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни нумай чухне ҫын сывлӑхне, ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫав мероприятисене, паянхи пек мероприятисене эпир час-часах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Паян пирӗн кунта специалистсем, МЧС, медицина катастроф тетпӗр. Ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ мероприяти. Ачасем нумай чухне эпир урокра ҫакӑн пек каласа кӑтартса параймастпӑр. Специалистсем килсен, паллах, питӗ ҫакӑн пек мероприятисен усси пысӑкрах. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене вӗрентессине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кунашкал ӑсталӑх класӗсем республикӑри пур ача сачӗпе шкулсенче те иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Валерий Резюков.